Elazığ Fırat Üniversitesi'nde yapay zeka tabanlı ses ve öksürükle koronavirüs başta olmak üzere birçok hastalığı tespit eden yazılım üretildi. Öyle ki proje Türkiye'de bir ilk olma özelliğine de sahip. Ses ve öksürükle koronavirüsü tespit eden yazılım ürettiler. Sonra analize gönder butonuna basıyoruz ve sistemimize gönderiliyor. Analiz ediliyor ve sonuç olarak analiz sonucunuz korona olmadığınız yani negatif yönündedir diye sistemden bir geri cevap gelmiş oluyor. Fırat Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Zülfü Genç ve ekibi hastalık teşhisi ve hasta takibi için yapay zeka destekli akıllı bileklik tasarım ve uygulaması projesini geliştirdi. Bu proje kapsamında yaklaşık 16 aylık bir Ar-Ge süreci geçirdik ve bu süreç içerisinde giyilebilir sensörler ve yapay zeka destekli bir yazılım ve uygulama gerçekleştirdik. KOSGEB tarafından da desteklenen projeyle 3000 veriyle ses ve öksürük kayıtlarına göre kişinin koronavirüs olup olmadığı belirleniyor. Bu ürün sayesinde COVID özelinde gerekli olan semptomları ölçecek. Örneğin kandaki oksijen doygunluk oranı, SpO2 değerini, vücut sıcaklığını ve kalp atışı gibi verilerini alarak bu verileri ilgili yapay zeka algoritmalarıyla işe koşuyoruz. Sağlık kuruluşlarına, hastaya, hemşireye mevcut hasta arasında güvenli bir veri alışverişi sağlamış oluyoruz. İşte bu akıllı uygulamayı şimdi sizler için test edeceğim. Önce uygulamayı açtık ve ardından da uygulamaya öksürmemiz gerekiyor. İşte öksürdüm ve şimdi bu öksürdüğüm sesi de uygulamadaki analize göndereceğim. İşte bakın, önce analize gönderiyoruz ve ardından sonuç ekranlara 2 saniye içerisinde yansımış olacak. İşte analiz sonucuna göre korona olmadığınız yani negatif sonucum ekranlara geldi. Ancak bu uygulamayı kullanabilmek için biraz daha beklemeliyiz. Koronavirüs hastası oldunuz ve eve gönderildiniz. İzolasyonda kalmanız gerekiyor. Ancak bir takım takiplerin yapılması gerekiyor. Koronavirüs hastalarının ateşleri, yine kalp atış hızları ve kanlarındaki oksijen miktarlarını Doçent Doktor Zülfü Genç ve ekibinin geliştirdiği işte bu akıllı saatler ve akıllı bilekliklerle ölçülecek. Alınan veriler ise yine veri merkezine, işte bu ekrana ulaştırılacak. Genel bir yazılım aslında geliştirdik. Farklı hastalıklara da model olarak adapte edilip kullanılabilecek özelliktedir. Başarı oranı %60 ile 80 arasında olan cihaz sayesinde sağlık çalışanlarının iş yükü azaltılacak.